E ātete tonu ana ētahi o te hapori o Whakatāne i te whakaaro kia whakatūria te whare tupuna o Mātaatua ki runga i ngā whenua o te wahapū o Whakatāne. I haere atu a Hinerangi Goodman ki te kimi he aha te aha. Koia rā tēnei ko te mahere hou kua hangaia mō te whare tūpuna a Mātaatua. Ka tū ki runga ki ēnei whenua whai pānga o Ngāti Awa ā te tau e tū mai nei. I tēnei wā, kua pai, kua haere whakamua ngā mahi ahakoa kai reira tonu ngā whakahē a tauiwi, engari ko te mea nui kua whakaae mai te ture. He whare tūpuna i karore haere ki ngā tōpito o te ao. Ko te mahi nui i a ia nei he whakapiripiri haere i ōna whakairo. Me kī aroha ana ahau Ā, te nuinga o ngā pakeke, ā, kua taki matemate kē, kua kore e kite te pūāwaitanga o tēnei moemoeā. Te take anō e haere whakamua nei te kaupapa, arā, nā te whakatau waimehatia kē o te mahere i wāriuhia me ngā iwi kiri kōtea o te tāone nei. I te mutunga, ā, te nuinga anō o ō tātou hoa Pākehā kua whakaae, kai konā anō, ā, kai konā anō ngā wētahi o rātou e tumotumo mai ana, e whakahōhā ana. Ko te tūmanako anō, arā, kia tīmata te kōkirihia o ngā mahi ki konei, ā te marama tonu o Hepetema e tū mai nei. Engari ko te mahi nui kē i mua atu i tērā, arā, ko te tono anō ki te Kaunihera o Whakatāne, mō te raihana, otirā ngā tika, Mō te whakatū whare ki konei. Kua whakaitihia te hanga, ā, me kī, nā, he nui rawa nō te utu. Ā, i te wā i tīmata ai, ā, e 7 miriona pea, ā, piki atu. Ā, ināianei, ā, kua whakaaro ake, ā, e moumou moni noho me, me whakaiti iho te āhua o te hanga o te whare. Te mea nui i a ia nei, arā kua hīkoihia te kaupapa. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.